Уӕ хорз телекӕстӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инспекцион азылд президент бабӕрӕг кодта Ленингоры район. Ӕнтыстджынӕй каст фестиваль дӕр ахуыргӕнӕндон мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Краснодары университеты рауагъдонтӕн раарфӕ кодта Гуыцмӕзты Алан. Фидӕны технологитӕ ӕхсӕнадӕмон форумы хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Инспекцион азылд Ленингоры районмӕ. Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы иууыл дӕрддзӕфдӕр район. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн бынӕттон цӕрджытӕ радзырдтой, цы проблемон фарстытӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыдон фӕдыл. Президент ма бабӕрӕг кодта хицӕн социалон нысаниуӕджы объекттӕ ӕмӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Азылды рӕстӕджы йемӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Дарддӕр кӕны республикӕйы районтыл нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы инспекцион азылд. Абон та Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Ленингоры район Цъинагары хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд социалон фарстытыл. Цъинагармӕ ӕрцӕугӕ президент фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта сабидон, кӕцы капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцыд 2016 азы, фӕлӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд бирӕнымӕц хъӕндзинӕдтимӕ. Ахсджиаг объекты арӕзтадыл чи кусы, уыцы подрядон организациты зӕрдыл та Гаглойты Алан радон хатыр лӕууын кодта, ӕгадджын куыстытӕ бакӕныны тыххӕй бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уый. Гӕнӕн нӕй куыстмӕ ахӕм уӕлӕнгай ахаст дарын, уӕлдайдӕр дзырд сывӕллӕттыл куы цӕуа, уӕд, банысан кодта президент. Какой зараз? 16. 16. Ma признан не аварийный. Экспертиза 2-м списокмӕ гӕсгӕ уый чи курорти, чи уырыссӕгтӕ отпуск 2-м иумӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр бӕрӕгӕй зынынц ӕмӕ сӕ иуварс акӕныны тыххӕй радта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕслӕвӕрдтӕ. 16 год нӕуӕг. Иу нӕуӕг, дыккаг йӕ бынаты нӕуӕг, ӕртыккаг хатт нӕуӕг, шолхот нӕуӕг. Ӕви ремонт у? Уӕдӕй зӕгъ, нӕ ремонт кӕн, нӕ йӕ наразӕн, ӕртӕ къутӕ хсӕв бахизӕн. Смедот хсисут. Мӕджы шос бахорзихша, ма по проекту шымбӕлди саразын ӕви. Мӕм сӕ схӕссут. Уый фӕстӕ президент бабӕрӕг кодта спортивон зал, уый та арӕзт ӕрцыд 2011 азы. Ам дӕр куыстытӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй баконд кӕй не рцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн агъуыст тӕдзын райдыдта ӕмӕ систӕ аскъуыдтӕ сты. Фӕсивӕд бахатыдысты Гаглойты Аламӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Ӕртӕ хатт ӕртӕ адих кодтой хсӕ. Уыцы хсӕ появилось степень дополнительное финансирование. Нӕдӕр отопление искусство, нӕдӕр нӕдӕр рухс. Мӕ крыша дӕр ма изначально я планов дӕр Еще уголовный дело Дима ӕрмӕстӕй нӕ фӕлӕ на 45 миллионов. Уый ма фембӕлд хъӕуы цӕрджытимӕ дӕр. Бирӕ хъӕутӕ карзӕй лӕууынц хицӕн социалон фарстытӕм ӕгъзилӕм районтыл, цӕмӕй бынӕттон цӕрджытимӕ иумӕ ссарӕм фадӕттӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Хицауад хӕсджын у, цӕмӕй цымыдис кӕна хъӕууон адӕмы цардмӕ ӕмӕ бацархайа, цӕмӕй цӕрджытӕ хъӕутӕй цӕрынмӕ ӕндӕр рӕттӕм мауал цӕуой ӕмӕ сӕ бон уа фидӕны цардӕн фидар бындур ӕвӕрын, банысан кодта президент. Уӕ фарстатӕм дӕр байхъусӕм. Районы хицауадмӕ дӕр цы фарстатӕ ис, арӕзт цы цӕуы, уымӕй цы фӕбӕззы дымӕджы дарддӕр цы хъӕуы аразын. Ӕмӕ сӕ рисынч районы адӕм. Ӕрмӕст ӕй цыдӕр курӕг дӕн, ӕргом ныхас акӕнӕм. Нӕ проблемӕтӕ комкоммӕ зӕгъӕм, фарстатӕ кӕмӕйдӕр сӕ комкоммӕ раттӕм, нӕу мах дӕр нӕ хъуыды нӕ бамбӕхсдзыстӕм. Сабидон спортивон зал донхӕрӕдон хъӕумафоныл ӕлхъывд газласӕн хъӕуын хӕдзарады къабазы проблемӕтӕ фӕндӕгты мӕгуырау уавӕр ӕз зонын, банысан кодта Гаглойты Алан ӕмӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта уӕлдӕр ранымайгӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг куыд цӕудзысты, уый фӕдыл. Тофтӕ фӕвӕййӕм проблемӕ. Хорз цыдӕртӕ цӕуы, фӕлӕ районы адӕм гыццыл ӕндӕр сӕлдӕрты тынгдӕр тыхсын вӕййы. Червон мӕнӕ шы федтам, уӕртӕ сабидоны уыдыстӕм, мӕнӕ клуб федтам дарддӕр дӕр. Уӕртӕ амбулаториямӕ дӕр мӕ фӕнды. Фӕнды бауайын дӕр фенджызтӕ мӕ скъола дӕр. Районы проблемотӕ кӕй ис, уый бомбӕхсинаг нӕу, нӕхӕдӕг дӕр сын сӕ фылдӕр зонӕм. Цыбыр рӕстӕгмӕ аргъау арӕзт кӕй не ссыдис, уый дӕр уынӕм. Фылдӕр ныфсытӕ кӕй уыдис адӕмы дӕр, нӕхи дӕр, уый дӕр уын ӕргомӕй зӕгъын. Фӕлӕ иу рокӕй нӕ бодӕнмӕ зивӕгы тыххӕй кӕнӕ ӕрхъуыдыйы тыххӕй цыдӕр арӕзт нӕ цӕуы. Уый дӕр раст хъуыды нӕ уыдис. Хъыгагӕн ма абоны бонон кафтӕ уымӕ иу хъуыддаг дыккаг кӕнӕ ӕртыккаг хатт аразинаг нын фӕвӕййын байдайы. Хъӕууон хӕдзарадыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, балхӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъӕууонхӕдзарадон техникӕ хъӕуы уыдонӕн ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд номхыгъд. Скъуыддзаг цӕуы Ленингоры районы хъӕутӕм донхӕры донтерепойнаг къанауыл рауадзыны фарст дӕр ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы цъинагайрӕгтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты донхӕры донӕй. Абон ӕхсӕвы куыст дихгонд ӕрцыдис 5 миллионы сосрӕстӕгмӕ сӕттӕг. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады хаххыл президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕгӕй нысан ӕрцыд Тыбылты Валерийы чызг Зӕринӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕудӕджерад, медицинӕ, ахуырад ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фадгуытӕм егъау хъусдард здӕхт ӕрцыд Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг фидӕны технологиты форумы. Уым хайад райстой хицӕн бӕстӕты минӕвӕрттӕ, уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты хайадист фадат дӕтты ног хъуыддагон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Нӕ республикӕйы делегацийы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Аланы сӕргълӕудӕй хайад райстой фидӕны технологиты форумы. Мадзал уагъд цыд Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон базарадон центры. Ацы аз форум уагъд цыд квантон технологиты райрӕзты фӕдыл. Форумы фӕзуаты уагъд ӕрцыдысты конференцитӕ, панелон дискусситӕ ӕмӕ тымбыл фынгтӕ. Мадзалы хайад райстой дунейы раззагон университетты ӕмӕ басгарынӕдты центры ахуыргӕндтӕ, эксперттӕ, амалиуӕггӕнджытӕ, кӕцытӕ кусынц квантон технологиты бындурыл фӕндтӕ рахӕссыны ӕмӕ сӕ ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл. Лично для меня было отрадно, да, взгляд со стороны. Это область, которая будет иметь тысячекратный рост. И мне очень хотелось бы надеяться на то, что и в будущем наши потенциальные выпускники сегодня школ, завтра вузов тоже смогут, ну, каким-то образом во всем этом активно участвовать. На что я обратил внимание сразу для себя. То есть развитие этих технологий, о которых шла речь вот на этом форуме, это такая красная нить, которая проходила через все дискуссии, которые были в этом форуме, в ходе этого форума состоялись. Это тесная взаимосвязь, такой тесный синтез фундаментальной науки, науки прикладной и так называемой творческой предпринимательской активности как фактора производства. Юго-осетинская делегация приняла участие в пленарном заседании, которое проходило в ходе этого форума под руководством президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. А от лица правительства Республики Южная Осетия, от своего собственного имени мне хотелось бы поблагодарить российскую сторону, которая пригласила нас для участия в этом форуме, поблагодарить посольство Российской Федерации в Республике Южная Осетия и выразить надежду на дальнейшее тесное сотрудничество. Форумы стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд сӕудӕджерады, медицинӕйы, ахуырады, логистикӕйы ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты квантон технологитӕй спайда кӕныны фарстытӕм, цӕмӕй хуыздӕр кӕна царды гъӕд. Форум уагъд цыд Уӕрӕсейы зонады ӕмӕ технологиты азы мадзӕлтты фӕлгӕтты, кӕцы Уӕрӕсейы расидт ӕрцыд 2021 азӕй фӕстӕмӕ. Форум сорганизаци кодта Уӕрӕсейаг квантон центр паддзахадон корпораци Росатом-ы квантон технологиты фӕдыл офис ӕмӕ фонд Росконгресс. Форумы хайад райсын фадат дӕтты Ног хъуыддагон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн, кӕцытӕн сӕ бон у ӕмӕ фидар бындур суой фидӕны проекттӕн ӕмӕ ӕмгуысткӕнынадӕн. Джиоты Алан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, фембӕлды рӕстӕджы бафыст ӕрцыдысты развӕлгъау бадзырдтӕ дӕр. Ну, каково прикладное, что ли, или практическое значение этого форума для Республики Южная Осетия? Ну, конечно, в ходе подобных мероприятий возникают какие-то новые горизонтальные связи. И, безусловно, они у нас в ходе вот этих вот консультаций тоже появились. Но достигнуты какие-то предварительные договоренности. Были они, скажем, ректором ЮГУ. Достигнута была предварительная договоренность с ректором МГТУ, это есть такой Московский государственный технический университет имени Баумана, о проведении повышения квалификации наших IT-работников на базе МГТУ имени Баумана. Головановым Александром Владимировичем были проведены содержательные, очень содержательные беседы с депутатами Нижней Палаты Собрания Российской Федерации. Было понимание, были озвучены проблемы системы образования Южной Осетии. С Сусланом Владимировичем Бековым также проведен был ряд встреч, ряд консультаций с работниками банковской сферы Российской Федерации. Форумы хайад райстой фӕндзайӕ фылдӕр бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Квантон технологитӕ сты нӕ фидӕн, фӕлӕ мах аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы фыццаградон хӕстӕ, кӕцытӕ нӕ разы лӕууынц ныры рӕстӕджы, банысан кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг. Отаты Алена, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Геодези, картографи ӕмӕ кадастрӕйы фадыджы кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварад ӕмӕ геодези ӕмӕ картографийы Мӕскуыйы паддзахадон университеты хсӕн Санкт-Петербурджы экономикон форумы бафыст ӕрцыд бадзырд. Йӕ фӕлгӕтты ныр та нӕ республикӕмӕ ӕрцыд делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд геодези ӕмӕ картографийы Мӕскуыйы паддзахадон университеты делегаци ректор Надежда Камынинайы сӕргълӕудӕй ӕмӕ нӕ паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд конференци Мӕскуыйаг ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны факультеты презентаци. Я всегда считаю, что общение, взаимный обмен, академическое сотрудничество – это процесс взаимно интересный, обогащающий, поэтому мы тоже возлагаем большие надежды, что на то, что наше взаимодействие принесет новую интересную струю для наших студентов, преподавателей. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварад геодези ӕмӕ картографийы Мӕскуыйы паддзахадон университетимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыста Санкт-Петербурджы экономикон форумы фӕлгӕтты. Уымӕ гӕсгӕ куыст цӕудзӕн геодези, картографи ӕмӕ кадастрайы фадыджы кадртӕ бацӕттӕ кӕныныл. Ныридӕгӕн уал бадзырдтой нӕ юстицийы министрады Югреестры кусджыты райсыны фӕдыл. Спасибо большое за ту возможность, которая появится у сотрудников нашего ведомства, у юсредства по прохождению повышению квалификации, по повышению своей квалификации для дальнейшей работы на благо Отечества. Рады сотрудничать, мы всегда рады вас видеть, приезжайте чаще, поэтому добро пожаловать. Бадзырды фӕлгӕтты ма уӕлӕмхас ахуыртӕ уагъд цӕудзӕн министрадты ӕмӕ ведомствоты кусджытӕн, афтӕ ма ӕххӕст цӕудзысты ахуыры практикӕйы ӕмӕ стажировкӕйы фӕдыл программӕтӕ дӕр. У абитуриентов, скажем так, реалии чуть-чуть искажены. У нас выбирают в основном юридические специальности, экономические. И вместе с тем мы оказываемся в такой ситуации, когда у нас на самом деле не хватает востребованных специалистов в узких сферах. Ваш приезд еще одно доказательство, что такая проблема у нас на самом деле есть. Фембӕлды кӕрон уазджытӕн экскурси сарӕзтой паддзахадон университеты музейон комплексы. Оттаты Алена, Джиоты Оксана, Остаты Зауыр, Ирина Гогинова, информацион рауагъдабон. Энергоресурсы кусджытӕ дарддӕр дӕр бӕрӕг кӕнынц электроэнергийы хардзы тыххӕй йӕ фиддонты рӕстӕгыл чи нӕ фиды, уыцы ӕмбӕстӕгты. Электрикты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хӕс иу рӕстӕджы бафидын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдонӕн сӕ бон у ӕмӕ сӕ бафидой хайгай. Йӕ рухс кӕмӕн ахицӕн кодтой, уыдон та бахъӕудзӕн йӕ баиу кӕныны тыххӕй энергоресурсмӕ бахатын. Сегодня у нас проходят опять плановые мероприятия по подключению должников, имеющих задолженность свыше 30 тысяч. Извещали мы этих людей в течение 2-3 месяцев, что у них собралась такая-то задолженность, но некоторые не обращают внимания, не подходят к нам на работу, не составляют рекрутализацию. Нам приходится вынужденно их отключать. Просьба имеющих людей задолженность свыше 10 тысяч и более прийти в ГУП «Энергоресурс», сделать реструктуризацию долга. Как говорится, мы тоже навстречу пойдем и рассрочку сделаем. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл фидӕны специалисттӕ. Нӕ республикӕйы фондз ӕвзонг лӕппуйы ацы аз ӕнтыстджынӕй каст фесты Краснодары уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Рауагъдонтӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан ӕмӕ сын загъта дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ се службӕйы нӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады Краснодары университеты уагъд ӕрцыд дипломтӕ раттыны цытджын церемони. Ацы аз ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фесты Хуссар Ирыстонӕй фондз адӕймаджы. Дипломтӕ дӕттыны церемонийы хайад райста нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан. Уый арфӕ ракодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст ӕнтыстджынӕй чи фӕцис, уыдонӕн ӕмӕ сын загъта быхсынады, сӕ хӕстӕ профессионалонӕй ӕххӕст кӕныны ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзӕбонон ӕнтыстджынӕй службӕ кӕныны фӕндиӕгтӕ. Рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта университеты сӕргълӕууӕг Александр Симоненко дӕр. В нашем университете большой праздник, очень волнующее и значимое событие. 293 курсанта, которые 5 лет назад поступили в университет, приняли присягу сотрудника органов внутренних дел, успешно освоили учебные программы, преодолели трудности службы, сдали государственную аттестацию, и сегодня они все получат дипломы о высшем профессиональном образовании. Дипломтӕ чи райста, уыцы рауагъдонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд специалисты квалификаци ӕмӕ сӕрмагонд цин милицийы лейтенант. Ӕвзонг специалисттӕ ӕввахс рӕстӕджы рывналдзысты нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады хицӕн дӕлхӕйтты службӕ кӕнынмӕ. Вы должны обладать волевыми и нравственными качествами бесстрашного солдата правопорядка, максимальной степенью готовности к профессионально грамотным действиям в любых условиях оперативной, криминогенной и военной обстановки. Эту задачу успешно и в полной мере решает Краснодарский университет МВД России, один из крупнейших, авторитетных и заслуженных вузов ведомства. С гордостью сообщаю, что накануне выпуска президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин наградил начальника Краснодарского университета МВД России генерал-лейтенанта полиции Симоненко Александра Викторовича высокой государственной наградой – Орденом Почета. Целый ряд руководителей и сотрудников университета награждены ведомственными наградами. Мидхъуыддӕгты органты фидӕны кусджытӕн арфӕ ракодта Краснодары крайы губернатор Вениамин Кондратьев дӕр. Хочу пожелать, конечно, вот мы сегодня говорим вызовы, конечно, вызовы, но сами по себе эти вызовы не пройдут. Мы должны с ними справиться. Кто мы? Люди. И неважно, люди, на плечах которых находятся погоны, ответственность, еще раз подчеркиваю, за правопорядок, безопасность, люди, которые отвечают за все сферы экономического развития, в том числе бизнес, жители, вот все вместе. И вам нужно обеспечить единство народа. Единство, еще раз подчеркиваю, это важно как никогда, чтобы мы справились со всеми вызовами и трудностями и не допустить разобщения. Уӕрӕсейы Федерацийы ведомствӕйон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ацы аз ахуыр кӕнын райдайдзысты Хуссар Ирыстоны 10 адӕймаджы. Уыдонӕн нысанмӕздӕхт бынӕттӕ рахицӕн кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады Нижний Новгороды ӕмӕ Волгограды академитӕ, афтӕ ма Лукьяновы номыл Орелы юридикон институт дӕр. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Райсомы 19 июлы футболӕй хӕларадон фембӕлд уыдзӕн Цхинвалы «Спартак» ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы «Аланийӕн». Командӕтӕ фембӕлдзысты Цхинвалы Цыхуырбаты Гурамы номыл стадионы 16 сахатыл. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 18, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.